Seumas Fox a bhios spaideil. Saoil dè th' aca an-diugh? An-dè caviar, an-diugh curran agus hummus. Saoil dè th' aca am flasg? Cha bhi lemonade a bhios ann co-dhiù. Green tea. Ugh. Geek. Nerd. Geek. Nerd. Freak. Ceithir shùilean. An-diugh tha sinn a' dol a dhèanamh algebra. Cò bheir a-mach na leabhraichean? Mise, mise. Duine sam bith ach Katie. Thèid gu duilleag 93 gu 94. Dè tha ceàrr, Katie? Tha mi trang ag obair. Carson nach eil thu a' dèanamh rud mu dheidhinn Iona is Donnchadh? Dè tha thu a' ciallachadh? Chan eil mo chòrr-sa ann mar nach toil le duine thu. Ma chanas tu rud mu dheidhinn seo gu duine, gheibh thu e. Thoir dhomh còig notaichean, fios agam a bheil agad. Chan eil airgead againn airson sporan. Ò, cha bhi airgead agadsa, tha thusa mar am banlaoich, thoir dhuinn do chairt credit ma-thà. Agus an àireamh PIN? 6776. Bha fios againn gum bi e an seo. Dè tha sibh ag iarraidh? Thug thu dhuinn an àireamh cheàrr, nach tug? Cha tug mi. Thug, tha fios agad gun tug. Seo dhut a bhith faiceallach. Carson a bha sibh a' magadh orm agus na bha mi ag ithe? Uill, carson a bha, uill, bha thu dìreach diofraichte. An robh fios agaibh dè bha a' tachairt rium? Bha, ach cha robh mi airson fhaicinn. Carson nach fhaca sibh mi aig fois? A chionn bha thu dìreach cho mì-àbhaisteach. A chionn 's gun robh e a' tachairt rium an sgoil agamsa. Carson nach robh thu dìreach ag ithe rudan mar pizza no chips? A bheil thu duilich? Rud beag. Tha thu dìreach cho amaideach. Cha robh mi toilichte agus cha robh mi gum biodh thusa toilichte a bharrachd. Carson an robh thu a' magadh orm? Uill, a chionn 's bha fios gun feum agam, a chionn bha beagan eagal orm. Cha robh mi idir ag iarraidh a bhith mar thusa.